מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת עירובין דף קד עמוד א'. זאגט די הייליגע משנה, בוזקין מלח על גבי כבש, אין בית המקדש האב איך געמעגט אויסגיסן זאלץ אויפן כבש, אז ס'איז נאס געווארן, ס'איז געווארן גליטשיג, איז ממילא כדי די כהנים זאלן זיך נישט אויסגליטשן האט מען מתיר געווען צו אויסגיסן זאלץ דארטן, בשביל שלא יחלוקו כדי מ'זאל זיך נישט אויסגליטשן. וממלאין מבור הגולה ומבור הגדול בגלגל בשבת, מ'האט אויך מתיר געווען אין בית המקדש ארויסנעמען פון די בור הגדול, אדער ס'איז געווען צוויי בורות דארטן וואס מ'האט ארויסגענומען די וואסער מיט א גלגל, א גרויסע וויל און מיט דעם האט מען ארויסגענומען די וואסער, איז אין מקדש דארטן האט מען מתיר געווען, ומבאר הכור ביום טוב, און די גמרא גייט באלד מסביר זיין וואס דאס מיינט. זאגט די גמרא, רמי ליה רב איקא מפרשנוי לרבא, האט רב איקא פון פרשנוי געפרעגט א קשיא צו רבא, תנן אונז האבן געלערנט אין אונזער משנה, בוזקין מלח על גבי הכבש, בשביל שלא יחלוקו, אז אין בית המקדש האט מען געמעגט אויסגיסן זאלץ כדי די כהנים זאלן זיך נישט אויסגליטשן. לכאורה במקדש אין, דווקא אין מקדש דארטן האט מען געמאכט דעם היתר, מה שאין כן במדינה לא, אבער במדינה, לכאורה טאר איך נישט טון אזא זאך, אויף דעם פרעג איך די קשיא ורמינהי, אונז האבן דאך געלערנט חצר שנתקלקלה בימי הגשמים, א חצר וואס איז קאליע געווארן פונעם רעגן, ס'איז געווארן גליטשיג, וואס איז די עצה? מביא תבן ומרדה בה, קען ער ברענגען תבן, קען ער ברענגען שטרוי, און ער שפרייט עס אויס דארטן. לכאורה דאס איז דאך ממש די זעלבע זאך, ביי אונז נוצט ער זאלץ, דארט נוצט ער תבן, אבער די פוינט איז אז ער קען ער קען אויסגלייכן זאכן דארטן, ער קען עס אנפילן דארטן ס'זאל נישט ווערן גליטשיג. ממילא פרעגט די גמרא, וואס זאגסטו מיר אין די משנה אז דווקא אין מקדש קען איך טון אזא זאך, דא זעה איך קען טון די זעלבע זאך, אין הכי נמי ס'איז מיט שטרוי אבער די מציאות איז די זעלבע זאך. זאגט די גמרא ניין, שאני תבן איז נישט קיין צוגלייך, תבן איז אנדערש, דלא מבטל ליה, פארוואס ווייל ער איז נישט מבטל דעם תבן צו די ערד, פשט איז אז ער גייט עס אוועק נעמען, די גאנצע פראבלעם דא פון אויסשפרייטן דעם זאלץ איז בעצם אז ער איז משווה גומות, די לעכער די גרובס וואס איז דא אויפן ערד, אז ער פילט עס אן איז דאס בעצם א תולדה פון בונה. ממילא, וויבאלד אונז האבן דאך געלערנט ביז יעצט אז במקדש נישט דא קיין איסור, שבות דרבנן לא נהגה במקדש, אויב אזוי קומט אויס קען איך נעמען דעם זאלץ און איך קען אנפילן מיין כבש, איך קען עס אראפלייגן דארטן, אפילו גייסט עס לאזן דארטן, ס'איז נישט קיין פראבלעם פון משווה גומות, ווייל דאס איז נאר איסור דרבנן. מה שאין כן סתם אזוי אז דו מאכסט עס ביי דיך אין חצר, תבן קענסטו לייגן דלא מבטל ליה, ווייל ס'איז נאר א טעמפארערי זאך, דו לייגסט עס אראפ דארטן, אבער באלד וועסטו נעמען דעם תבן עס עס געבן צו עסן פאר דיין בהמות, ממילא וויבאלד דו ביסט עס נישט מבטל דארטן האב איך נישט דעם פראבלעם פון משווה גומות, און ממילא נישט דא קיין איסור דרבנן, מה שאין כן ביי אונז הגם בעצם א איסור דרבנן איז יא דא, נאר וויבאלד ס'איז במקדש, אין שבות במקדש האב איך מתיר געווען. אמר ליה רב אחא בריה דרבא לרב אשי, האי מלח היכי דמי, ווי אזוי רעדט זיך אז מען שפרייט דא אויס זאלץ אויפן כבש? זאגט ער אזוי, אי דמבטל ליה, ווילסטו זאגן אז מען איז מבטל דעם זאלץ, הייסט מען לאזט עס טאקע דארטן, אזוי ווי מען האט פארשטאנען ביז יעצט, לכאורה איז דאך א פראבלעם, קא מוסיף אבנין, דו לייגסט צו צום בנין, והכתיב, און שטייט דאך אין פסוק, הכל בכתב מיד השם עלי השכיל, אז ווען מען געבויט די בית המקדש, סיי בית ראשון, שני, ס'איז געווען א פונקטליכע פלאן וואס די נביאים האבן געזאגט, מען האט נישט געקענט צולייגן נישט קיין כי הוא זה, נישט קיין משהו, ממילא אז דו קומסט יעצט און דו גייסט דא אויסשפרייטן זאלץ, פשט איז בעצם לייגסטו צו נאך א layer צו דיין מזבח, אויב אזוי ווי אזוי קען איך דאס טון? טאמער זאגסטו אז ביסט מבטל דעם זאלץ פשט ס'בלייבט דא, האסט דאך א מורא'דיגע פראבלעם אז דו גייסט דא מוסיף זיין על הבנין. ואי דלא קא מבטל ליה, ווילסט מיר זאגן ניין, מ'רעדט זיך אז וואס מ'איז נישט מבטל דעם זאלץ, מ'גייט עס אוועקנעמען מ'גייט שפעטער נוצן פאר זאלצן בהמות, לכאורה קא הוי חציצה, אויב אזוי איז דאך א חציצה. די כהן מוז דאך גיין גלייך אויפן ערד פונעם מזבח, מוז אייביג גיין מיט זיין פיס גלייך אויפן ערד, אז דו גייסט לייגן זאלץ מאכסטו א מחיצה, און מילא וואס וועט דיך העלפן דעם זאלץ, וויאזוי קענסטו בכלל לייגן זאלץ דארטן טאמער דו ביסט נישט מבטל? ענטפערט די גמרא בהולכת איברים לכבש, ביסט גערעכט, טאקע לגבי עבודה פעלט אויס די כהן זאל זיין אויפן ערד זאל נישט זיין קיין חציצה האט מען טאקע נישט געמעגט, נאר מען רעדט דא ווען ער ברענגט די איברים לייגט עס ארויף אויפן כבש. דלאו עבודה, די גמרא האט פארשטאנען דאס איז נישט קיין עבודה, פרעגט די גמרא ולא, דאס איז נישט קיין עבודה, והכתיב והקריב הכהן את הכל, והקטיר המזבחה, ואמר מר, זו הולכת איברים לכבש, אז פון דעם פסוק לערן איך ארויס אז הולכה לכבש דאס איז פונקט אזא מלאכה, ס'איז פונקט אזא חלק פון די כפרה, א חלק פון די מצוה, און מילא וויאזוי קענסטו מיר זאגן, וואס איך האב געמיינט קענסט לייגן זאלץ איז ווען דו ברענגסט ארויף די איברים אויפן מזבח, דאס איז פונקט אזא עבודה, און ממילא קענסטו דאך נישט לייגן דעם זאלץ. זאגט די גמרא אלא, ניין, אימא מוז מען זאגן, מען רעדט דא בהולכת עצים למערכה, ווען מען האט געברענגט די העלצער פאר די מערכה, וואס דאס דלאו עבודה היא וואס דאס איז נישט קיין עבודה, און אויף דעם האט מען געזאגט וויבאלד דו ביסט נישט מבטל דעם זאלץ, פשט איז האב איך נישט קיין פראבלעם אז דו לייגסט צו, נאר וואס איז דא לגבי מקדש האט מען מתיר געווען האסט געקענט אראפלייגן דעם זאלץ. דרש רבא, האט רבא געדרשנט חצר שנתקלקלה בימים הגשמים, אזוי ווי מ'האט פריער דערמאנט אז א גארטן וואס איז נתקלקל געווארן בימים הגשמים, מביא תבן וממרדה בה, קען ער ברענגען תבן און ער לייגט עס אפ און אזוי גלייכט ער אויס זיין גארטן זאל נישט זיין גליטשיג. אמר ליה רב פפא לרבא, האט רב פפא געפרעגט צו רבא, והתניא אונז האבן דאך געלערנט, ס'איז נישט אזוי פשוט, דו קענסט פשוט נעמען דעם שטרוי, עס שיין אויסלייגן דא מיט די שפעציעלע כלים וואס מען דארף האבן, קענסט עס פשוט אויסלייגן, והתניא אונז האבן געלערנט, כשהוא מרדה, אינו מרדה לא בסל, ולא בכיפה, עס קענסט נישט מאכן מיט א סל, נישט מיט א כיפה, ס'הייסט נישט מיט די כלים וואס דו וואלסט עס געמאכט נארמאל, אלא בשולי כיפה, נאר מיט די עק, מיט א צובראכענע כלי מיט דעם קענסטו עס מאכן, ס'הייסט דו מוזט מאכן א שינוי, ממילא וויאזוי קענסטו זאגן א חצר קענסט נעמען תבן קענסט עס אראפ לייגן דארטן? האט ער געזאגט ביסט גערעכט, הדר אוקים רבא אמורא עליה האט רבא געלייגט א מורא פאר זיך ודרש דברים מועט שאמרתי לפניכם טעות הם בידי האט זיך אויפגעשטעלט געגעבן א דרשה און האט געזאגט דאס וואס איך האב געזאגט איז געווען א טעות ברם כך אמרו משום רבי אלעזר אזוי האט מען געזאגט בשם רבי אליעזר אז וואס כשהוא מרדה אינו מרדה לא בסל ולא בכיפה אלא בשולי כיפה ווען דו מאכסט עס מעגן מעגסט עס טאקע טון, נאר וואס מוזט עס מאכן בשולי כיפה, מוזט עס מאכן מיט א שינוי, מיט די עק, מיט די צובראכענע חלק פון דעם כלי. זאגט די גמרא ווייטער, ממלא מבור הגולה, געשטאנען אז וואס, אז איך מעג ממלא זיין פון די בור הגולה, פון דעם גרויסן בור וואס איז געווען דארט אין די בית המקדש, אפילו עס איז געווען אזא גרויסע וויל מיט דעם וואס מען האט ארויסגענומען אסאך וואסער, מעג איך עס נוצן. זאגט די גמרא, עולא איקלע לבי רב מנשיא, עולא איז געגאנגען צו רב מנשיא, אתא ההוא גברא, געקומען דער מענטש, טרע אבבא, געקלאפט אויפן טיר, זעט זיך אויס אז גאר שטארק געקלאפט אויפן טיר, אמר, האט ער געזאגט, מאן האי, ווער איז דאס? ליסכל גופיה, זאל זיין, זאל, זאל געשען עפעס מיט זיין גוף, דקא מחי ליה לשבתא, ער קלאפט אזוי שטארק, ער איז מחלל שבת, ס'מאכט א קול, צו מאכן א קול אויף שבת איז דאך אסור, ממילא האט מען געזאגט, זאל אים עפעס געשען, פאר דעם וואס ער איז מחלל שבת. אמר ליה רבה, האט רבה אים געזאגט, לא אסרו אלא קול של שיר, ער מאכט נישט קיין קול של שיר, עס איז נישט קיין נישט קיין נגינה, עס איז נישט קיין געשמאקע זאך דא, עס איז גארנישט, עס איז פשוט א קלאפ וואס ער מאכט, ממילא וועגן דעם קומט זיך מיר גלייך א עונש, ווייל ער קלאפט אויף שבת, דאס הייסט שוין חילול שבת, האט רבה געזאגט ניין, דאס הייסט נישט קיין חילול שבת. איתיביה אביי, פרעגט אביי צו רבה, זאגסטו רבה אז וואס? וואס מיינט קול? וואס מיינט די איסור פון השמעת קול? דאס איז דווקא עפעס א שיינע זאך, אבער סתם נויז, דאס הייסט נישט קיין איסור. פרעגט אים אביי, מעלים בדיופי ומרטיפים מירק לחולה, עס איז געווען אזעלכע פייפס וואס מען האט אדורך געלאזט וואסער דורך זיי, עס האט ארויסגעטראפט און עס האט געמאכט עפעס א נויז, איז קען איך דאס מאכן פאר א חולה בשבת? איז די גמרא מדייק, לחולה אין, לכאורה פאר וועם מעג איך דאס מאכן, דאס איז דווקא פאר א חולה, אבער לבריא לא, אבער פאר א געזונטע מענטש קען איך נישט טון אזא זאך. איז היכי דמי, וואס רעדט זיך דאס? לכאורה, דלא נם, דלאו נם, אז ער שלאפט נישט, וקא בעי דליטער, ער פרובירט אז וואס? ער וויל אים פרובירן אויפצואוועקן, אז וואס דער מענטש שלאפט, איך פרוביר אים אויפצואוועקן, און ממילא מאך איך מיט אים אזא נויז, און ס'שטייט אז וואס? אז דווקא פאר א חולה קען איך טון אזא זאך, מה שאין כן פאר א בריא קען איך נישט טון אזא זאך, און ממילא דא האט מען נאכנישט גענוצט קיין שיינע פלעזענט מוזיק וואס לייגט אים שלאפן, פארקערט איך פרוביר אים אויפצואוועקן, איז פשט אז מ'האט געמאכט מיט דעם טרעפלעך וואס קומען ארויס עפעס א נויז, וואס דאס איז נישט קיין געשמאקע נויז, און נאך אלץ שטייט אז דווקא פאר וועם מעג איך עס מאכן דאס איז דווקא פאר א חולה, אבער פאר א געזונטע מענטש וואלט עס געווען א איסור, זעסטו דאך פון דא קלאר אז השמעת קול גייט נישט דווקא אויף שיר, נאר אפילו עס איז סתם נויז, מאכן נויז אויף שבת דאס איז אסור. ממילא פרעגט ער אויף רבה, וואס זאגסטו מיך אז וואס? אז ווען איז געזאגט געווארן די איסור דאס איז דווקא אז ס'איז עפעס א שיר, אבער טאמער איז נישט דא קיין איסור, זעה איך דאך דא אז ס'איז יא א איסור. שמע מינה זעה איך דאך פון דא אולידי קלא אסור, אז צו מאכן א קול איז אסור. זאגט די גמרא ניין, לא ניין, דנטיעה וקא בעי דלינום, מען רעדט זיך דא אז דער מענטש איז וואך, נאר וואס מען פרובירט אז דער חולה זאל איינשלאפן, מען פרובירט אים איינצושלעפערן, דמשתעי כי קלא דזמזומי, מען רעדט זיך דא אז דער מען פרובירט דעם חולה ער זאל איינשלאפן, ממילא פון די טרעפעלעך וואס ארויסקומען הערט מען עפעס א שיינע קול, די מפרשים זאגן אזוי ווי רימונים, ס'הייסט ס'געווען עפעס א פלעזענט נויז וואס מ'האט געמאכט, און מילא וויבאלד ס'איז עפעס א שיינע קול, אויף דעם איז געזאגט געווארן דווקא פאר א חולה קענסטו עס מאכן, פאר אים טאר מען דאך יא טון אזעלכע זאכן, אבער פאר א געזונטע מענטש איז דא א איסור פון השמעת קול, און. און ממילא וויבאלד מען רעדט זיך דא פון א שיינע זאך, און ממילא דא איז יעדער איינער מודה אז ס'איז א פראבלעם. איתיביה פרעגט די גמרא נאך א קשיא, המשמר פירותיו מפני העופות, איינער וואס היט זיינע פירות פון די עופות, פון די פייגלעך, ודלעיו מפני החיה, און זיינע דלעת פון די חיות, משמר כדרכו בשבת, קען ער נארמאל היטן שבת זיינע פרוכט, ובלבד, וואס קען ער נישט טון? שלא יספק, ער זאל נישט קלאפן אויף זיין טשעסט, הייסט מאכן עפעס א נויז מיט דעם און פארטרייבן די פייגלעך, ולא יטפח, ער זאל נישט קלאפן מיט די הענט, ולא ירקע, ער זאל נישט טאנצן, כדרך שעושים בחול, אזוי ווי די נויז וואס מען וואלט געמאכט בחול. מאי טעמא, לכאורה וואס די סיבה פארוואס קען איך עס נישט טון די זאכן אויף שבת, לכאורה לאו דקא מוליד קלא, ווייל ער מאכט א קול, ממילא זעסטו דאך ווייטער פון דא, די קול איז דאך אוודאי נישט קיין שיינע קול, וכל אולודי קלא אסור, אבער יעדע קול צו מאכן אויף שבת איז אסור, און ממילא זעסטו פון דא נאכאמאל א ראיה, דו רבה האסט מיר געוואלט זאגן די איינציגסטע איסור שבת איז דא ווען ס'איז א שיינע קול, אבער טאמער ס'איז סתם נויז דאס נישט קיין פראבלעם, דא זעה איך דאך אז וואס? אז ס'איז יא א פראבלעם, און וועגן דעם האט מען אים גע'אסר'ט, ער טאר נישט קלאטשן מיט די הענט, ער טאר נישט שפרינגען, ער טאר נישט קלאפן אויף זיין טשעסט, ווייל ס'מאכט א קול, און סתם א קול אפילו ס'איז נישט קיין שיינע קול, נאך אלץ איז עס אסור. אמר רב אחא בר יעקב, זאגט רב אחא בר יעקב, ניין, גזירה שמא יטול צרור, ס'האט גארנישט צו טוהן בכלל מיט נויז, ס'האט נישט צו טוהן מיט די קול, נאר וואס כ'האב מורא ער וועט נעמען א שטיינדל, ער וועט זעהן א פייגל, ער וועט עס אוועק ווארפן, כאילו ער וועט ווארפן דעם שטיינדל כאילו פארטרייבן דעם עוף, און ממילא וויבאלד ער האט זיך צוגעוואוינט דא צו מאכן נויזעס געהעריג אזוי ווי אין די וואכן, וועט ער זיך פארגעסן, ער וועט נעמען א שטיינדל ער וועט עס ווארפן, יעצט שוין דא א פראבלעם פון הוצאה, עס ווארפן רשות היחיד צו רשות הרבים, עס וועט צוקומען צו מוקצה איסורים, און ממילא וועגן דעם האט מען גע'אסר'ט, אבער אלס קול, נישט קיין שום שייכות נישט צו קול. ואלא הא דאמר רב יהודה אמר רב, נשים המשחקות באגוזים, פרויען וואס שפילן זיך מיט ניסלעך, אסור איז עס אסור, מאי טעמא, לכאורה, לאו דקא מוליד קלא, די ניסלעך קלאפן זיך איינער אריין אינעם צווייטן, ס'מאכט א קול, וכל אולודי קלא אסור, און יעדע זאך מאכן א קול איז א איסור. ווייטער זעהט זיך פון דא א ראיה, אז די איסור פון קול איז נישט געזאגט דווקא ווען ס'איז א שיינע זאך, נאר אפילו עס איז סתם א מוליד זיין א קול, איז דאס אויכעט אסור אויף שבת. זאגט די גמרא לא, דילמא אתי לאשוויי גומות, דא די איסור האט גארנישט צו טון מיט קול, נאר וואס כ'האב מורא אז דו'סט מאכן גלייך די ערד, ערד איז דאך נישט געווען אזוי שיין ווי אונז האבן עס היינט, דאס איז פשוט געווען פון ערד, ממילא האב איך מורא, כדי צו קענען שפילן דארטן און זיך אויסווישן ערד, מען וועט עס גלייך מאכן, עס איז דא א איסור פון אשוויי גומות, און ממילא דאס איז די איסור. ברענגט די גמרא א ראיה דאי לא תימא הכי, אויב ווילסטו נישט זאגן אזוי, הא דאמר רב יהודה, נשים משחקות בתפוחים, פרויען שפילן זיך מיט עפלעך, אסור דאס איז אויכעט אסור. פרעגט די גמרא לכאורה, מהיכי תיתי ס'זאל זיין אסור, ווילסטו מיר זאגן ס'איז אלץ קול, התם מאי אוליד קלא איכא, וואס פאר קול מאכן די עפלעך, און ממילא, אבער נאך אלץ זעהט זיך אז וואס, אז ס'איז אסור צו שפילן מיט די עפלעך, איז דאך א ראיה, אלא דילמא אתי לאשוויי גומות, כ'האב מורא אפשר וועסטו מאכן גומות, און ממילא איז דאס שוין יא א איסור, און ממילא וועגן דעם האט מען גע'אסר'ט זיך צו שפילן מיט די עפלעך אדער מיט די ניסלעך. איז פארוואס ברענגט מען בכלל די גאנצע זאך, לכאורה וואס האט עס צו טון מיט אונזערע גמרא, איז יעצט וואס די גמרא גייט יעצט ברענגען, תנן, האט מען געלערנט ממלאין מבור הגולה ומבור הגדול בגלגל בשבת, מעג איך נעמען אין די מקדש, קען איך נעמען פון די גרויסע ברינען מיטן רעדל קען איך ארויס נעמען דארטן אויף שבת, במקדש אין, דווקא אין בית המקדש קען איך יא נעמען, אבער במדינה קען איך לא, קען איך נישט נעמען, מאי טעמא, לאו משום דאוליד קלא, ווייל מיט דעם וואס ער דרייט עס זיין רעדל מאכט עס א קול, ואסור, און ממילא איז עס אסור, מה שאין כן אין מקדש, היות ס'איז דאך דא א שבות, אין שבות במקדש מעג איך עס יא טון, און ממילא זעסטו דאך ווייטער פון דא א ראיה, אז השמעת קול בעצם איז אסור, אפילו עס איז נישט קיין שיינע קול, אבער השמעת קול איז אסור. נאר וואס במקדש האט מען מתיר געווען, און פאר דעם ברענגט מען די גאנצע גמרא, ווייל דאס איז אונזערע משנה. זאגט די גמרא לא, ניין ס'האט גארנישט צו טון מיט קול, נאר וואס גזירה שמא ימלא לגינתו לחורבתו, די סיבה פארוואס בעצם איז דא א איסור איז פשוט כ'האב מורא, היות ס'קען ארויסנעמען אסאך מער וואסער ווי פשוט מיט איין באקעט, אז ס'איז א גאנצע גרויסע רעדל קען ער צושטעלן דארטן אסאך וואסער, האב איך מורא ער נעמען דעם וואסער און גייט געבן צו טרינקען, חורבתו, גינתו, גייט אנהייבן צו געבן דארטן פאר זיינע פעלדער וואסער, דאס איז דאך ממש א איסור דאורייתא, און ממילא וועגן דעם האט מען גע'אסר'ט, מה שאין כן אין מקדש, אויף דעם האב איך דארטן מתיר געווען. פארציילט די גמרא אמימר שרא למימלא בגלגלא במחוזא, אז וואס אמימר האט מחוזא, דארטן האט ער יא געלאזט נוצן דעם רעדל האט יא געלאזט ארויסנעמען וואסער, אמר האט ער געזאגט, מאי טעמא גזרו רבנן, וואס איז די סיבה אז רבנן האבן געמאכט א גזירה, פארוואס לכתחילה בכלל האט מען געזאגט מען קען נישט טוען די גאנצע סיבה דאך נאר שמא ימלא לגינתו לחורבתו, כ'האב מורא אפשר וועט ער נעמען פאר זיין גינה פאר זיין חורבה וועט ער געבן דארטן משקה זיין זיינע פעלדער, הכא אבער דא מחוזא לא גינה איכא ולא חורבה איכא עס איז נישטא קיין גינה נישטא קיין חורבה ממילא די חשש וואס חכמים האבן מורא געהאט איז נישטא וואס מורא צו האבן און ממילא האט ער מתיר געווען. אבער זאגט די גמרא כיוון דקא חזי דקא טרי בה כיתנא, ווען ער האט געזען אז וואס אז למעשה זיי האבן די וואכן פלעגן זיי אייננעמען זייער פלאקס און אריינלייגן אין די וואסער פלעגט עס איינזאפן איינווייקן דארט אינעווייניג האט ער געזען אז שוין מ'קען זיך יא נוצן אויף א דבר חול אסר להו האט ער עס גע'אסר'ט אויף זיי און פון יעצט און ווייטער האבן זיי שוין מער נישט געמעגט זיך נוצן מיט די סארט בור.